feto tenke brani kandidata an iha eleisaun suku. Asuntu ne'e fó sai husi Sekretáriu Estadu Igualdade, Elvina Souza de Carvalho, ba jornalista sira hafoin remata workshop iha City 8 Manleu, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Nia husu ba feto hotu aproveita másimu rekursu Estadu no governu nian ne'ebé mak iha finalidade atu empodera ita, tanba feto presiza kapasita no empodera nia an atu sai sidadaun ativu liután atu kontribui ba dezenvolvimentu ida-ne'e. Kona-ba eleisaun xefe suku ne'e ha'u ko'alia dala barak. Mensajen xave mak ne'e feto tenke brani kandidata an, feto presiza apoiu husi sosiedade, husi maluk tomak, husi parseiru, ou komunidade. Haree ba ezemplu husi 5% feto ne'ebé maka agora sai daudaun xefe suku, sira sai hanesan xefe suku ne'ebé maka role model, ha'u bele dehan role model, sai ezemplu ne'ebé sira lidera sira-nia suku ho di'ak. Ida-ne'e bele enkoraja, sai ona bukti ka evidénsia katak feto bele sai líder iha suku. Mensajen mak ne'e feto la'ós atu lidera suku ne'e, la hamutuk komunidade atu solusaun ba problema ne'e. Ho konfiansa no Husu ba feto maluk hotu tenke brani kandidata an, no feto presiza apoiu husi sosiedade no komunidade sira. Aleinde ne'e, nia mós informa, feto sai 5% iha xefe suku no lidera sira-nia suku ho di'ak, no bele enkoraja ona katak feto bele lidera, tanba feto la'ós atu ukun, maibé feto atu lidera, no la'o hamutuk ho komunidade buka solusaun ba problema sira, no fó konfiansa ba povu no governu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.